Дзӕуджыхъӕуы администраци та архайы горӕты нӕзакъонӕй арӕзтадтӕ чи скӕны, уыдоны ныхмӕ. Ахӕм ӕрхъуыдыджынтӕ дзӕвгар разыны. Зӕгъӕм, иу ахӕм цау Чкаловы номыл уынджы цы хойрӕгты дукани ис, уый. Амалхъом адӕймӕгтӕ сфӕнд кодтой сӕ исбонад фӕуӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ йӕм уӕлӕмхасӕн бӕстыхай павильон кӕй хонынц, ахӕм ӕрцарӕзтой. Фистӕгцӕуджыты къахвӕндаг ӕрдӕгмӕ бацахстой ӕмӕ дзы дуканигӕсы балӕууын кодтой халсартӕ уӕй кӕнынмӕ. Афтӕмӕй кӕд сӕ авналӕнтӕ фӕфылдӕр сты, уӕддӕр сӕ закъоны бындурыл ӕрцыбыртӕ кодтой. Уӕлӕмхасӕн бӕстыхай саразыны тыххӕй хъӕуы ӕнӕмӕнг горӕты администрацимӕ бадзырд бафыссын. Чкаловы уынджы дуканийы хицаумӕ ахӕм бадзырд нӕ разынд ӕмӕ йын бӕрнон кусджытӕ бахӕс кодтой уыцы павильон фехалын. Уымӕн ын снысан кодтой 14 боны, фӕлӕ ницы, бӕстыхай куыд уыди, афтӕ лӕууыд. Уӕд префектурӕйы кусджытӕ бавдӕлдысты ӕмӕ уӕлӕмхасӕн арӕзтад сӕхӕдӕг фесӕфтой. Фесӕфтой, азымджыны дӕр бакусын кодтой, афтӕмӕй. Ахӕм мадзӕлттӕ Дзӕуджыхъӕуы администраци фӕнд кӕны хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕфылдӕр кӕнын. Горӕты цы ӕнӕзакъон бӕстыхӕйттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдоны уавӕрмӕ ӕркӕсдзысты. Демонтаж кӕнӕм закъонмӕвӕрдмӕ раст чи нӕу, ахӕм павильон. Йӕ хицауӕн дыууӕ къуыримӕ радтам рӕстӕг, цӕмӕй йӕхӕдӕг райхала, фӕлӕ уыцы куыст не рцыди. Мӕ префектурӕйы хъарутӕ йӕ абон нӕхӕдӕг халӕм. Нӕ пълӕнтты ис дарддӕр ацы аз ахӕм конструкцитӕ горӕтӕй айсын дӕсмӕ ссӕдзы бӕрц.